Hello, golte ho tunin zong. Thehse pu hla Gimnei Thilha Thusim ta khat anangai kit hui te. Sangkhat zaku som ko lenga kum thingthlang ka chen lai uhin. Ka khusung uwa thilso Gimnei ta khat. Ana umin hichu ka hin seiding hi. Khosunga thilso ka hin seidi hi zi in. Kholegam umdan chule khochen vengchen ho zong neu khat in se ingi ka khu u hi in som thum lenga to bang a hin thingthlang kho adia chu kholen a hi lo le khopi thing set khat chu ai thau tai kho hi mul chunga a hin langkha na hin tuila wadung alungin hichi wadung gal achun kol kisei Gimnei ta khat aumin hichu tongdon kol akiti chule hichi wadung to kaki kau chu gammang mangkit kut jing suna ichi zong le nisa ki muzile uhi chukit le langkhana zong chun wadung khat ma along ki nin hichu cho chol wadung ka tv hichi wadung to kaki kau chu gammangen ma hi ki nin gammang atam je hin kine hol na dizong atamin hi lobol hat te din anche lohing chule changle mim ningthling se na nei na thei din mun hi thinga le khum sui tim ho dia thingoi ta at a hi lo le khum hoi ta suya innom ta kisa na thei din mun zong chu hi kini nga hol ho din wadung ni ta ji in nga ai chule kai kong ti ho matna ne jing na thei chu zong le theiga hol hat ho dia zong theiga chikim mu na gam nom ta hi hiji chun agama cheng ho adei de in ne ake hol theun phaitola innom thupi ta a hi lo le jible kal hoi ta nei ake hi lo wang chun miyo se chun nom asan hi chi ho na lam chu koiman agel phapoi kum si le chawangol se ti ho kisu hal na thei za chom zapang ho ading chule nunga gotlang ho ading Thehse ho adin chule nupi upa ho din tin golnop za chom aki bol jin hichun khosung chu asunom chom ji thla in hi chuti a koima na he phalo hil khopma nom ta a aki chule khanglai ten kumse a anaki bol jing judei kinem ta le ngalel ta aki lai jin kain kom uwa Thehse pu khat chu hongdam mo ta na hi le humipi te chu alungim thei hle uvin hi ade in khanglai te chu a lungim hle uve aji chu zude hin su boy khadem ti chu ama ho lungel bo hi tai bulchun a boi nai lo in sungmi te bovin aki boi pi zo in ko sungmi koima asu boi nai po nahi hiti chun phan hung chi nahi le adam mo pa zong hong ha dam mo che tan sungmi kiu se in aboi pi zo lo phanin khanglai lam kai hon rotin hin si movin nga go thlang ho agi pi ding hong ki lapan ta ven hi chi adam mo pa thla in mi atlep dan ho isei masang uvin adang mi hem sugen thei suki cha thei ho zong ga se jap ui te ine sei ma bang uvin ka kho u hi thingthlang hi ji le gamang atam ji hin thla sanga zong atamin hi ga seidin zomi chomnu gamnupi chule adang adi in hichi ho hin mi ha ki musa di set uvin hi zomi ki ti hin zong thlapa lai le mi ha ki musa di set jin hi Thehse ho sei danin ama ho hin zong thlapa achop jidan uvin asei uvin hi pathin lungsin in kinwang hichi ho hi kamu khapo ni hi gamnupi atiu wang hi
amel kamu kha lo wangin aka kana jing jin hi ama hin sunle zan helovin mi khat acha I ta hi lo le aso pingai ta athi a aka bang khun gimnei ta le laina ta khun mole tlang ki thong livin ong kap jin kaza til chun katimul ki thojin ka kichajin hi hinla kain za jing pha chun angai na dan in ka gelin kho kana sa tapui ipiji a kap ji ham ti a kanu ka do le imalo ta in acham kha thi hina ta hin ti pin hi che gam nu pi hi gam wa ha non a mudi set uvi kapu khanin hi ti hin aseye nikhat gama kachi a kong kilele lamsa gelga phungnoi khatna gelga anane in kejong ka kichabe se in thizamin kongza mi atin hi hichi kapu pa ma chun hiti hin sei ki ni nikhat gamle nga kachi gei thima kong kile langa hin gelga phungnoi khat ma hin anatovin eina vege gu ki nin keima zong lunghan to kichat ko pumin ipi ni noi se na a nangin nei ki musa jingke ham ti a kathi nang thel chu kalot na ka kap le hoilang ge ham kamu man tapu nahi tu hin Thehse pu adam mo pa thu chu ana sei ki taw hite zu dei anai mo mo pha chun nunga gotlang ho chu akiom khen uvin abangin adam mo pa agi pi uvin adang si chu zu dei nya ne khom di tin tuila wadung nga holin aga zan gi uvin hi ngol chun ka ute ke chunga chet pa tilo adang si jong azaw uvin keile ka u chule kanu bo chu ina ko mo hi chi jing ka chun kanu le ka u jong bazal chi ding in aki go honin nidanga bazal chi de ki seile thanuma umji toji heji lo pa chu hi ni jing ka chu kangap chahi be jing in hi kanun ke ko ma nong di ham atin kangap mi e katile kidang asa dan chu chomkhat evien einui sanin in paten anang in kin ne the tamta kahin cho pi ding ne hi atin halwa na tiu ham to eslima cookies ki ti ne the ho khu tulai pawin ki seile alak lai ta hi ji chun nin cho pi in katile kanun jong henge boy tamta kahin cho pi din hi atin chizau chun po de se chu aki gu nonin jingka pungthumin lamka langjun dingin ongki pa do on tai ga het di khat chu ka ho u hi gari parking to aki gam thlan kenglam asawin ka ho wa pa na chu kinota a ichile pungkal thum ki zot ji a hi hichi ji a chu mata ki chi ji a hi ivai ge jep ki le bas in a darla ki ji hin la ji hiti chun kanule ka u chido zopung makhai zo hin konglip do tan chomkhat me ki oi henlang ki mu hen tin tap kongle hlung ki do khun pe ki do na achin lai ta chun thingto na khana ka khuna ka kha ka nga ma ka to hi hite a ka to lai ta chun ka innung lang u chu gammang a hin ka innung chetu wa chun mi khat ha ta adam mo a ana na thu lel ta a ataw bang khun khat vei tin o lin ta in ong tawin kaga zapil jemin adam mote chun saivo lin ta khat ane ji uchun hichu hinte tin himan ka gel poi ani veina a ahung taw ki chun phatia ka ngai le amasa asang chun ong nai jemin kejong ki ong chithim tan su nadi ka het chom lo ji chun tiza thim sa a ka to ngai banga ka tha to ki le athum veina a ka to na noi lai ta a gimnei ta le in ki thing liwa ahung taw ki chun ka kyang to apat ka ti ahung wat to vin kalu ahin pha chun kalu chu a bom ti aphan aka to apen ko pumin pamlanga
ka hlei do in ka in mai uchu lam len a hin lam len a chun ka hlai phe in veng ning lang pe ka ga pha in khong nung hlei kit le adam mote in mai che na cheng te chun thau mei anawa uvin hi chun keizong kot achu ma ka chup thole anun ahung hong gang chelin hong honon in ima zong seilovin alup na lang uwa ka hlei lut pe in ka mo i mu jing le anu chun kidang asan hinla alung don man chun nom ten i mun atin ama zong aki imut pe tai kanu le ka u ahung hlung hanin kanu ko ma ka seile ata san pun kho salo ta in vo cha hin ti iti pi bep siwin in la vo cha hi lo hoi se la ki amomonga zong katona hlong le tol ki ka chu fit khat zong thling lo uicha ding zinga zong lut ha sa hi hichini apa chun zan zun tha e tha chu ke ya dingin kagal kamel malen ta pen chu hong hi tai khonungin ka gel gel le hichi te se pu chun i hlep a hin ka hin hedo pe me ke i hlep zo ni ni zo hin ka u te zong nga hola achi uchu hong ki le tawin nga zong tam ta hin man win hi azingin ka u te ni nu me te ni le aloi ho chang ham bo lai a hi ji chun lo konin achi uvin lo apha u hin kile pha zong le ki hlondingin aki tim uvin alo che u aki zo tawin hi nithla chi phat a hi phat nin ka u aloi ho chun ka u te ni chu chitaw te tin a hin ko pawin ka u alen zonu chun ka u le aloi ho ko ma chun ana chi vin lang hilai mu la khun inanga uvin kin hichilai pe neu khat hi hin hlo hlang ka ti chiting le hung ing ka ti atin ka u le aloi ho chu asol musan hi hiti chun aman a hin zo pha nin in lang ahung le lamle na hin pha hin mi tamta hong ki ho loi anui loi ul chenga ahung u ogin chu azan aman zong aloi ho chu a hi se in ita mulanga inga ovin kitia chlai ta hu inga oham tia achi pheya aga vele koima amupun ichun aman zong iman agel nai po nahi hong kille mimaugin azaki nin aman agal langa chu zo ho kho khat a hi ji chun ama ho chu hin te tin kyo to hen tin lampa ma a ot le koima hong kilo chi phat chun ama zong alu chang a bom te a hin phan a sandal chu a hin ki choi tho in hong thlai le lampi anal je chun ha thei kit pun a chai nan a kom a vel chun ham tin hong tau tho kit tan ama zong a ki chabe se in thizama hong jam le ka u ho in anga naw chu a hin phana na in ama ho zong chu chutima a ana thlep je chun su na di halloween lam ki ka achun anamo din uvin hi tau pa zong a kho che che in langkhana chi gut ule achi gut na lang uwa tau langkhana chi gut kit ule chilanga chu tau kit su na di a hello phat uchun aki tu to uvin thi le thi hin le hin tin khat ve hlein ahung thlai uvin hi le na an in ahung hlung uvin in ahung hlun uchun khat sa am thei zong om pu vin hi hiti chun khosung mi te chu hlep lo koima anei pun e chu gen thei hle uvin hi hiti a chun khanglai ten agi pi jungu to hlanin ni hla khat ka u ho group hin agi pi ni hla u a hin adam mo pa chu tap kong sa khang pe ya chu gim ta a koima na lam zong hellowa lum a hin ka u ho chun tap ko nga chu me aki oi uwa ho lim to ako bu hi ka u chu ahung ho limin he pu hi dam do loi lo hen lang tu kum zu te num te in ki
kimang kile phaditia aga seile ase chai chai chun Thehse pu koima na lamjong hello hill khoma dam mo a lumpa chun ahung ke jin ka chu mi tol ki vin hin ven na zu dei man diu kasu boi tho tho di a hin ti na hi le ka ule aloi ho chun kicha to kidang asat le uvin khacha hamngam om pu vin hi chini za na pa chun ka ule aloi khompi ho si chun zu dei ki mang thailo ding hi tai ti chu kichin te in heta vin hi hello golte ho Thusim chu par kha chu chanin anangau hitin nangai no ma a hi le like comment share nain bol pi win lang chu jong le chi channel la dinga ong lu tha ni le subscribe yong hin bol pi din kahin ti mi